Ebe tui Chakma okkoron paroccho ne? Chakma okkorot no parong, bana monanot agede. Mui si porikka no lor, bana monot agede. Te ekka hoi sade, Chakma okkoron. Sichi miaha, goje miaha, sandiaga, sinelliaga, silamonga, didelliasa, mojorasa, dibodolaja, urorija, silechania, diadatta, podaudiatta, adubangada, lechpurada, pettuana, jongodatta, gongodatta, dolonida, tolmoda, parbanyana, palleba, uormoba, uormoba, setalyaba, butolama, sibijjaya, ditechara, tolmolla, bajinyawa, budubukyasa, uormo a, petpadala, puchpujua.